Oke, saya coba hidupkan kontaknya ya, atau di posisi on. Langsung aja lihat perubahan di blowernya, apakah masih ada suara yang menjerit. Saya coba hidupkan ya. Tekan dikit. Tekan lagi. Berhasil ya, tidak ada suara yang menjerit ya. Oke, saya matikan ya. Tekan dikit. Lagi. Oke, suara menjerit udah hilang ya. Oke, saya matikan ya. Terima kasih dan semoga bermanfaat dan selamat mencoba.